Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kɛ Nuer Online TV channel. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat kumɛ Kiir Mayardit. Ci kɛ lat ni ɣöö rɛy ko̱r ëëdan ci tuɔɔk rɛy wec kɛ Nasir. Ca dee ni cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan la SSPDF ca kɛ näk rɛy ko̱r ëëdan ɛ jɛn da̱a̱n ɛn banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö ji̱n mëë ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel deri subscribe kä dee notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n ɛn pay kä la rɛc. Ɛn a banɛ jɔw mëë banɛ ci cu liŋ kɛɛl ɛn walɛ cäŋ ɛ 26 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Kɛ jɔw ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca dee ni ti cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk rɛy ko̱r ëë ci tuɔɔk kä Nasir kam SSPDF kɛnɛ jiec ɛn Bor. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, kɛ ruacdan ci kɛn lat wut ɛ cɔal kɛ Doctor Martin Elia Lumoro. Ɛ wut ɛmɛ Doctor Martin Elia Lumoro cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn i̱ ca dee ni ti cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan, ca kɛ näk rɛy ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, gua̱a̱th ëëdan ëë ca dee ni ca kɛ mak rɛy dhuaar kä wi̱i̱ ya̱r a diw kä Nasir. Ɛnɔ ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn, ɛ wut ɛ cɔal kɛ Doctor Martin Elia Lumoro. Jɛn ɛ ji̱ ramdan la Minister of Cabinet Affair, cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ lat kɛ cäŋ kä 26 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025 ɛn walɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, cɛ wä nɛnɛ, ɛ jɛn ni ti cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk ɛ jiec ɛn Bor gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n rɛy wec kä Nasir County kä Upper Nile State. Ɛnɔ. Jɛn cɛ ruac kɛ ji̱ media kä kɛ Saturday, ci Minister Cabinet Affair, Doctor Martin, cɛ lat ɣöö ca ni pek ni diaal ɛ kɔn tëë ca näk, ca pek din ca kɛ kuɛn, ca ni tëë la dee ni SSPDF ca kɛ näk, kä lat kɛn ni ɣöö ni ti kɔn ti näk kɛ jiec ti cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan, kɛn näk kɛ ji̱ SPLM-IO kɛnɛ jiec ɛn Bor rɛy wec kä Nasir, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ, jɛn ci SPLM-IO kɛnɛ jiec ɛn Bor ci kɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Ci Doctor Martin cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ ti Doctor Riek Machar, tëëkɛ ti thi̱n kɛ ɣöö Doctor Riek Machar wa jɛ ram ëëdan ëë ruac kɛ ni tëë kɔn la kumɛ SSPDF dee ni, wa kɛ ni tëë kɔn tëë tekɛ direct communication kiɛ ruac kɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ti ko̱r tëë thi̱n. Mëë ci na ruac kɛ Doctor Riek Machar ɛn ɣöö ruac ni kɛ ni ti kɔn tin la jiec ɛn Bor kɛ ɣöö dee kɛn ko̱r dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ëëdan ëë go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee wut cɔal kɛ General Majur, dee jɛ evacuate kiɛ dee jɛ woc rɛy ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk kɛ ɣöö ɛn General Majur Dak jɛn ni cɛ rɔɔdɛ cuɔt rɛy dibapkä, jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ ti kɛ ni̱n ti cop kɛ ŋuan thi̱n, mëë go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee jɛ kɛp jiec ɛn Bor duundɛ ɣöö cu kɛn kɛ ɣöö ni gua̱a̱th ëëdan cɛ rɔɔdɛ ga̱k thi̱n ɛ gua̱a̱th mi bumbum ɛlɔ̱ŋ, kiɛ ca jɛ luäŋ kɛ dɛy. Ci kɛn lat ni ɣöö nɛnɛ, kɛnɛ Doctor Riek Machar, ɛ jɛn cɛ kumɛ SSPDF kiɛ Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö nɛnɛ, Doctor Riek Machar, ɛ jɛn Chief of Defense Forces, General Santino Deng, ci kɛ lat ni ɣöö bi jiec ɛn Bor bi kɛn nɛy tin kɔn tin tëë ci ga̱k rɛy thɔr biɛli ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ëëdan ëë cikɛ ga̱k thi̱n. Cu kɛn ɛ go̱r ni ba SSPDF ba kɛ evacuate kiɛ ba kɛ naŋ kä Malakal kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca lat kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 wa cu duɔ̱ɔ̱r cu rɔ nyɔk kɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th ëë wa kua Majur kua jɛ lɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ naŋ rɛy wec kä Malakal kɛ ri̱i̱n nhial wa cu ko̱r cu rɔɔdɛ cu nyɔk kɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ. Gua̱a̱th mi ci jiec ɛn Bor cɛ jɛ lat ni ɣöö nɛy cikɛ kɔn i̱ tin kɔn ti näk General Majur Dak kɛ nɛɛkɛ tëë kɔn tëë ci ma ci lɛp tëë ci duɔth kɛn tëë kɔn tëë guic ɛn ɣöö mi wakä ba̱ny piny, General Majur dɔ̱ŋ dee kɛ lɔ näk kɛ ɣöö kɛn ci rɔ in tɔ̱w rɛy juɔl, ti kɛn gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. A wa kɛn tëë kɔn tëë lɛp kɛ mɛc, kä cu kɛn rɛy nhial cu kɛn a tok kɛ mi duec kɛn a mɛc kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ko̱r cu loc thi̱n ɛ nyɔk kamdiɛn kɛ jiec ɛn Bor. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cua General David Majur cua cu näk kɛ jɛ nɔnɔ. Duundɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci SSPDF ɛ ɣöö guic kɛn lat ɛn ɣöö nɛy ti kɔn tëë näk kɛ General Majur Dak ɛ kɛ White Army kɛnɛ SPLM-IO. Ɛnɔ ci jɛ ruac ëëdan ëë ci kɛn lat kɛ kɔrɛ kä mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci kɛn lat kɛ jɛ cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn ti la hali tin te rɛy wec kä Nasir bi kɛn kɛ bök kɛ chemical mi cɔal kɛ incendiary, kiɛ cluster bomb kiɛ chemical mi la yakä kɛ rɛy nhial bɛ cu pɛn kä naath kä bɛ nɛy diaal tɔ̱ bɛ kɛ waŋ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cu kɛn lat a lo̱ nyuuth kɛn jɛn ɛn ɣöö nɛ ku kɛn la ni revenge cuɔl kɛ David Majur Dak kä cuɔl kɛn i̱ ti cuɔp kɛ dee ni kiɛn ti cuɔp kɛ kur da̱ŋ ŋuan kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca lat kɛ jɛ. So mɛn ca lat ɛ kum ɛn walɛ, kɛn i̱ ci kɛn ti diaal i̱ kɛn ɛ confirm ɛn ɣöö nɛy ti kur da̱ŋ ŋuan kɛn i̱ tëë kɔn tëë ca näk kä SSPDF rɛy ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk kä Nasir. Ban jɛ ŋa̱c ɛn gɔaa cieŋ ëëdan ci ɣöö rɛy wec kä Nasir tëë mi ci kɛn lat, ci kɛn pek nɛn diaal i̱ kɔn i̱ ca näk, ci kɛ cɔw nɛn diaal i̱ kɔn i̱ ca ba̱ny piny kä rɛy dhuaar cual kɛ Wi̱i̱ Ya̱r Adiu mëë ci ko̱r mi yɛ tuɔɔk thi̱n, ci kɛn kɛ kuɛn, jɛn mi ku 400 kulɛ cop ni kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ. But jiɛc ɛn bo̱r kɛn kɛn pek nɛn ɛn kɔn tin ci li̱w kä kɛ kɛn kɛn kɛ lat. Nɛy ti lat kɛ ti kɛ nɛy tin kɔn tin la SSPDF kärɔ̱diɛn kä nɛy ti ku confirm bäni, kɛn nɛy ti kɔn ti la kua̱r ja̱a̱ni kiɛn ɛ kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Jɔw mɛ ɛ jɛn jɔw dan dee kɔn a liŋ kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan.